baliko byoli byabalize niye taata agambye nti oli byayogedde byenkomeredde banange kakati twebuuza ani awawaabira mirembe mu kooti taata ogumye yabiye kooti Lydia katugende wa Lydia Sezaro wulidde byayogedde mbiwulidde kubanga wabadde otujuliza noga tugende abakulu banyonyole ensonga etaanye wulidde basazeewo ensonga njiwulidde naye jjukira era nagamba nti side emu yayigatta neki n'omukyalo oyo era be bamu ku bo ku muzeeyi gwe nagamba oluvannyuma lwa byonna agambye endagaano yali yabula mu kulabika mbuuza muzeeyi yayita olukiiko n'agamba ennyumba tekyaliyo endagaano okulabika kambuzo ono ennyumba muzeeyi gy'ogambye ey'ono eriwa oyina ennyumba ekasana sigiyinaayo muzeeyi agambye nti mutabani we yamubuulira nti gwe akuwadde ebibyo n'akuwa n'ebyoli awo we nali mbeera era omugenzi mu kufa weyandika n'abaana wagamba nti abafamire baatuula omukyalo ono yalina endagaano yaliwo sigamba nti yali yabula ye mukyala mukulu era yaterekanga ebintu by'omugenzi okay kakitegeeza nti ennyumba eba erina okuddira mirembe atayiyaatu bulungi kati omusango gwewateekayo mu kooti gugenda kuba gutya katufune akakisa okufuna ku mukyala mukulu naye abeeko nekyatugamba owayima oli otya nti wakukusa endagaano wagikwekawa lwaki otabulatabula nangwa ndeka mbaze mu rutondo endagaano ninyo nali mukyala mukuru ebintu bye byonna ebyakoraga nabireeta nabyahuza nyowe nagamba ati nagura iporoti ebintu byetu ebyo byahura ogume nabyo nguma nabyo naleeta buli kintu kakaguze naleeta ninyahura hano hati obwiro bwahikira omusajja waitu wafa akafo gwe 2008 mu kwezi kwa 8 ebintu ebyo nguma nabyo hati obwiro bwahikire omusajja waitu amaze kufa tuguma hano nkomanyire kinamiro kyokufirwa omusajja wawe hati nalindi aho zali saa 11 ogumuze isezara nyo waija agamba mukayikuru naba ninkwenda omukoko ngamba kiki nekanga mukatayitu hati nkajja kusanga handetire baramubanga bekikaba mubakabaho abandi batabeho hati ntina ngamba kiki nacho musango gwaki wati mukayikuru kitwaba ntwenda ntwende ebintu biri byotaho yahwire byo mugenzi nanka endagaano ziri ntuzeetaaga ngamba hati nkabe kikanku basaziremu basako baruzire nyo tinkusobora kwahura kurungi ebintu ebyo baruzire omuntu asa kwahura kurungi ebintu kambirete nkanyo hati nkanyo sezanyo ni mutama ekitinisa tinsa kumurabya mu maiso nkahimba ebintu nabitwara nabiba awo bwato bagamba omukyalo mukulu amabaraga nangonzi Jennifer bwato batugamba emkyalo mukulu wagamba nti mnange bwakeera mba waabwe nafa muluvanyuma lw'okubaawo okufa basezaala bajja ne bamusanga basezaala bwe bamusanga ne bamugamba nti ebiwandiiko kubali bakitegeddeko nti yali abikuuma naye teyeesikamu n'omulundi n'ogumu n'abijjayo kubanga abateekamu ekitiibwa n'abibawa owaayo wali tomanyiiko buli omumugabo gwe nyowe ibanyo ya ebintu ebina byahuraga yali musubuzi wa nasubura waraji nali mulimi yangamba omuzigo ogumo ogwa hairembo gwawe n'abana bawe abana abandi omanyira akabazeera abana benyahukana yagamba omuzigo gwa kanyuma gwa abana bange abakusomera kuno nabingora nibajja nibarugiraho nibagenda musekendo hali nibasoma abandi hanti baruha omojo mugisataro hati ogwo ogumo ogwa mukayibanyo mirembe nigwo n'abana be ogwo gwa hairembo n'ogwa kanyuma guno ogumu gwali gwa abantu babiri nyowe n'abana aba sokoleke emizigo giriena ojo maaso maduuka gali abiri kati ogumu gwali gwamire ogumu gwali gwa abana bo ogwe mabega ogwe maaso gwali gwo gwange ate ogwoli gwe guliwa nze bwe mbitegeera bwenti biddamu bunyonyole oli tayinaako kudduuka ebyo hati we omuzigo gwikaraho nasubura amaro nayahuramu oguli ogwange guli gwa abana nibarugira bagenda kusoma musekendo hati hanyuma niko mukayibanyo mulembe bwagenda bwiro bwa agenda arugamo mu maka agenda handi agumayo aswero nokuswero paka hati babu yafira gwe 2008 agaruka nibweje kungubaga hano hati nkaba bekikaba isezara nyona baramu bangi babaho tubere nendagane itwakozire ibintu tubicwa mu mbwinganiza cyonka ati kurugira gamba mukayibanyo butwahikira uko mukoti agamba
ngunye ebyo ebintu timbimanyire bimwachire mukandi nawe akabaro arufurwe ebiro 2 ogu wenyine akabaro mirembe cyonka ye abyehoga gambe bitabimanyire bakabichwa mu mbutahikire hati nicho kuroleze mpaka nizicyagenda maiso hati ninyomora tuchweramo kakati mbuza omwami tiyagamba konti wali enabingora inyumba enabingora bajugula babiri we nyowe nanyona cyumbaga amaro kuno muramu wange ngugwaro yasumbaga na amaro nagatwara nabingora nagahora munje kale noli bwara yali mu mukayibanyo nabone bakora naito kuno tusindikamo nakikoleka kurungi namugambe ye mizige kabere gwakanyuma no gwahire muguno watagwinose hati we yona nagambe ngiye yona nokwa kuche yona nti ye okay bwatyo no bwatunyira mchala mukulu agamba nti ye bwatyo bwabitegeeraga nti omuzigo gumu bali bagwaba go yali bazengo ogugwe bali bagwa abana be nga bava ne bagenda ne basoma senior naga nti bo oli mirembe bali bamwako side eri endala buno omulala ngaga nti ate bakolera mu malwa nagamba nti mirembe yali yanoba nagenda tinayo oluvanyuma lw'omwami okufa mirembe yakomawo era nabategeeza kubanga abekika bali batudde ne basalawo buli omu ne bamuwa omugabo gwe buli omu nga bamuwadde omugabo gwe n'agamba nti bebasazeewo tebyali bituufu lwa nsonga baali tebamanyi kyaliwo yaga nti wali enabingoola yagulawo ne bbaawe tubuulire tukyagenda maaso hati we buli obuyagendaga akaje yangamba ninjagura hapoloti ogu mukazi mukayibanyo wakabali muzigo obiyakire muzigo yazara abana babiri mirembe abana babiri juli ngugo na morine taiziri hati mukazi wange nanyo tata tinchasobora kwikara muzigo habokana mara kutunga family nkwenda kugura hapoloti nja kubanza kuombekaho omuzigo gumu kogo mizeise zaraitwe nkwabigambi abanza agombeka agumara kanyuma na hairembo abaleta abateka agambe nwe gukuongeraho omuzigo gwawe n'abana bawe guno gwa kanyuma gwa abana bona abana bange nyina abana bange abali mu secondary ne basoma bajaga kuruga mu cyaro okuhara bajaga bayikara hano barugira haho ne bagenda mu secondary ne basoma nuko nyina yabingambira gaki mchala mukulu bwate bwalime ono aganti ogumo ogomaso eduka didye lyabana be didya bwagamba obimanyiko ebi hati obintu ebi kujja kwikaho kutandika biti bikayizira hakiro cyo kumara urufu rwebiro bina itwe nabakazi basatu nubo twayikaine cyonka kuruga kara tubimanyire tuti hati none hayizina agana nyoka nkazara abana nyoni nyonkurugira mwaho abana bwe batabeba umugenzi hati nizempa ko kurazira mbakazi basatu naye yo mchala mukulu aganti okusinzira ku ndagaano kitabo kyanyu kiriwo kimperezeko kitabo kyange muri mwendaganiraga wano mwali mutudde abekika kati wawana enendagaano era abaguze nyombi ne mirembe atayatu siwe wano sigwe gona mwaka chena mugumwe bagulirawo enendagaano tuwagisoma mama kubanga wale kagogo bali bebuza ko nti ebintu bino bimanyu utya kubago mchalo mukulu waito gisomyemu sobo tusomeramu nabiranga biterese naye ngambiraba kadi osobola tusomeramu agambya atya wano Desiderio abagame nabingora nga 3:10 ogomu 9 mugumu agamba nze Desiderio Musoke owe nabingora tisi okutunda poroti nateeka wano sobola bisoma obisomeremu ani asobola tusomera muko wano tulabe endagaano eno wetambula tukyagenda maaso program ya Futasa Amakago ebintu bino byo birabika ndoza gwe watandise okuba ekifaananyi olabye omutuufu yani ate omukyami yani obuzibunze bwendaba bebe kikokutuula naye ng'endagaano eno eyagula gye bawandiika oba gye bakola nga bagula enabingoola amaduuka gali nga teriiwo bana nsaba kunsomera kani anansomerako nsaba omwami oli omumpereka nsomereko taata jangu wano tusomereko oyinza okwebuuza gwe omulabi wa Bukedde TV nti byetwogera nga tobitegeera bulungi endagaano zaffe zino zakolebwa mu lunyolo kitala era bagenda kuba batusomera bulungi nze newaddeyo okuba omutaputa mu ngeri yeemu sebo amanya gaffe tusime ulisoni etusomere tuwulire Nabingoola Trading Center endagaano y'okutunda ploti 3 gwe 1992 ninyo Desiderio Musoke owa Nabingoola Trading Center ngulize omunyoro Godfrey Nyombi owa Kyanyamukaka kyanyi n'oburu apuyu aploti nambana na 5 futi 3 wa 10 asaswire kasi taini ibanja lyona ploti nambana na 5 ngulizeo Godfrey Nyombi
n'Omunyoro Yozefu Lusoke. Obusuulu burasasulwaga abaguzire omu mabara ga Desiderio Musoke. Okuhica obu balihindura liizi mu mabara ga Desiderio Musoke. Gaabu ababairo Kitunda Musoke Desiderio, Kigura Godfrey Nyombe Mirembe, Yozefu Lusoke, Kihandika Sarongo Haruna, K Matovu, George Ero Matovu, Daniel Iga, Chaiman Ero Siwan, Mirembe N Matovu na Bingura. Abaguze Kigura Godfrey Nyombe Mirembe. Bwekyo bwekyali obuzibu obwaliwo nti basalawo nga endagaano eno teziriiwo. Aga nti ye Lydia agamba nti basooka ne bazikweka. Tonangambako nti basooka ne bazikweka n'asuubizayo ab'ekika okumuwaayo akasente. Nekya sente ab'ekika okumusuubizayo kasente tewakyogera. Ekyo kyo nkyogera